Di'ak, ida-ne'e viajen ba ha'u, viajen primeira vez ha'u, Primeira vez. Hamutuk ho amu Papa. I ha'u atu dehan katak ida-ne'e mehi husi ki'ik kedas. Uluk ha'u sei ki'ik, ha'u haree amu Papa televizaun, ha'u sei hanoin dehan se ha'u bele hasoru amu Papa ka lae. Bainhira ha'u tama iha RTTL, EP, ha'u tama servisu ne'ebá, ha'u sei hanoin dehan se karik ha'u hetan oportunidade ba kobertura estranjeiru, ha'u prefere ha'u lakohi la'o tuir governu ka tuir sé, maibé ha'u hakarak bá iha amu Papa nian, bele ka lae. Ha'u sei hanoin hanesan ne'e. Ha'u sei hanoin, iha kolega barak hakarak, oh, ami hakarak bá, sira kobertura liur, hanesan ne'e ba ha'u. La'ós dehan la gosta ka lakohi, maibé hakarak loos ida ba Dezeju ida ne'ebé úniku. Sin. Terus ha'u wainhira ha'u hanoin hanesan ne'e iha laran, ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u bele hetan oportunidade ba kobertura amu Papa nian ka lae. I depois ha'u sei dehan hanesan ne'e, i Virginia, ó-nia sé mak ó bele hetan oportunidade ne'e, maibé la buat ida. Wainhira ida-ne'e tau iha orasaun, fila fali ba ita-nia relasaun entre ho Maromak. Entaun, wainhira ita iha relasaun di'ak ho Maromak, ita fiar orasaun ne'ebé mak ita halo katak Maromak sei resposta. Entaun, ohin loron ha'u sente ida-ne'e. Ikus mai akontese duni. Wainhira ha'u tuir, depois de hanesan ohin maun Ameta esplika ona, nia sai mai husi nia fatin, kumprimenta ami. Ne'ebá ha'u hateke nia la'o mai, ha'u dehan, ha'u hanesan hadeer husi ha'u-nia mehi, ha'u dehan, husi flashback fila fali ba kotuk husi ki'ikoan to'o mai boot. Nia mak mai ona. Ida-ne'e mak ha'u-nia mehi duni, no ohin loron sai realidade. Bainhira ha'u, nia besik ha'u, nia kumprimenta ha'u, ha'u bensa nia liman kleur. Ha'u bensa nia liman kleur, i depois nia dehan Timor, sin, Timor, entaun tanba speechless, ko'alia la di'ak, ha'u haree nia só, iha ha'u-nia orasaun ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u sei reza ba Ita-Boot. Iha primeiru ne'e loloos ami tenke fó ami-nia prezente ba nia. Maibé tanba ami foin primeira vez la'o, entaun ami la hatene lala'ok ne'e oinsá, maibé entaun ha'u-nia prezente ne'ebé ha'u fó ba nia, ha'u tau iha ha'u-nia mala, iha la bagasi, entaun labele hasai. Maibé graças a Deus, ikus mai ne'e, ha'u konsege fó duni ha'u-nia prezente ba nia, i liafuan ne'ebé mak ha'u hakarak atu ko'alia, ha'u hato'o duni liafuan ne'e ba nia katak ha'u haree ema barak bá besik nia. Ha'u ko'alia telefone dehan hanesan ne'e ba diretór Santa Sé Matteo Bruni, dehan hatete ba Amu Papa katak ha'u mai iha ne'e, ha'u haree ema barak bá nia husu bensaun husi nia, husu nia reza ba sira. Maibé atu dehan ba nia katak ha'u mai iha ne'e ha'u la husu nia bensaun. Maibé ha'u mai iha ne'e atu reza ba nia. Entaun Matteo Bruni rona liafuan ne'e, nia hakfodak, depois nia dehan, wow, ha'u foin rona liafuan ne'e, ha'u la'o ema barak, ha'u foin rona husi Ita-Boot. Ha'u foin rona husi, so, ida-ne'e duni mak Amu Papa hakarak. Ida-ne'e Amu Papa presiza tebes ita-nia orasaun. Loos duni. Depois ne'e ha'u husu oportunidade atu hasai foto tanba ikus kala, entaun labele tanba ita komprende, ita tenke kumpre regra ne'ebé mak ema fó, entaun ha'u husu atu hasai foto labele, maibé ha'u konsege fó duni ha'u-nia tais ba Amu Papa, i Amu Papa hasai liafuan ida dehan hanesan ne'e: Ha'u hadomi Timor. Iha ne'ebé ha'u iha, ha'u sei hanoin Timor. Amen. Liafuan latinu, depois nia Matteo Bruni translate fali ba inglés, nia hato'o fali mai, so, ha'u agradese loos, ema barak dehan hanesan ne'e, ó maka'as, ó hetan oportunidade, só atu dehan katak la'ós ha'u mak maka'as. Maibé ha'u-nia Jesus mak maka'as, tanba sá, atividade sira de'it mak ita halo, ita tenke Amen, amen, loos. inklina nia iha ne'ebá. Loos. Ha'u atu dehan, ó bele matenek to'o ne'ebé, mundu ne'e ó bele hatene, bele hanesan, mas wainhira ó la envolve Maromak ho ó-nia atividade, ó-nia moris, pasti ó sei la susesu.